אוזבעקיסטאן, אויף די בערג פון אנדידזשאן, ביים גרעניץ פון אינדיע און אפגאניסטאן. א דארף איז פאראן וואס זעט נישט קיין באן, מען פארט דארט אהין נאר מיט אן עראפלאן. די נאכט אזוי שטיל, מען הערט נישט קיין טריל, עס שלאפט שוין דער דערפל, די בערג און די מיל. און ווייט פון דער וועלט, מיט וועלדער פארשטעלט, פארט זיך א טראקטאר, א קליינער אין פעלד. זיצט אויפן טראקטאר א בחור א העלד, און פירט ווי א שיפל זיין טראקטאר אין פעלד. יאקאב דער זינגער געהייסן האט ער, און קיינער עס ווייסט נישט פון וואנען און ווער. פאררויכערט דער פנים, פארבוימלט די הענט, קיינער אין דארף האט אזוי נישט געקענט. פירן דעם טראקטאר, פארריכטן אים פלינק, פון זומפן ארויסשלעפן אים אזוי גרינג. און קיינער אין דארף עס האט נישט געוואוסט אין זיין סוד, ווי קומט ער אהער, ווי שרעקליך ס'איז ווייט פון זיין שטאט. ווי וואונדערליך האט אים דער רוסישער באן פארווארפן קיין אוזבעקיסטאן, און מיטן טראקטאר פארשיקט דא אהער, צו ארבעטן ביטער און שווער. און זינגען פלעגט ער לידער געשמאק אין די נעכט, און ס'האבן די לידער געקלונגען און ווייט זיך געהערט, און ס'פלעגן פיל שאטן שטיל קומען צו גיין, שטיין און נישט קענען פארשטיין ווער איז ער, אט אט דער מאדנער טאדזשיק, ער גיט אויף זיי גארנישט קיין בליק, ווייל נישט פון די בערג און די פעלדער האט יאקאב געדענקט, איי און נישט נאך די ווילדע טאדזשיקן האט יאקאב געבענקט, אוי ער בענקט צו זיין טאטן און מאמען אהיים, צום הייזל, צום הייפל, צום ביים. ער בענקט אין ישיבה וואו ער האט פארבראכט אין לערנען בייטאג און ביינאכט. אמר רבא אמר רב פפא האט עס אביי גאר אנדערש באטראכט, א קשיא א נייע האט ער געמאכט, און האט א ראיה צו דעם געבראכט. און מהרש"א רשב"א ריטב"א עס לויפן אדורך גיך א שעה נאך א שעה, רמב"ם רמב"ן רבינו תם, נישטא אין דער וועלט נאך קיין בעסערער טעם. אמר רב הונא רב סבא הממונה האט אויף דעם שמאי אמאל נאך געקלאגט, געקומען איז הלל און אנדערש געזאגט, ביז אין דערויסן האט שוין געטאגט. שבת אין דעם טיי-הויז ביי דעם טשייניק טיי איז ער געזעסן יאקאב מיט טאדזשיקן אלע אויף דער ערד. פון זיין בענקשאפט פון זיין ווייטאג האט ער נישט געקענט פארגעסן יאקאב, און ס'האט קיינמאל גארנישט אויסגעהערט. רופט זיך אן צו אים דער בעל הבית דער פירער פון זיי אלע, יאקאב איך וויל מיט דיר רעדן צו דער זאך, איך האב א טאכטער יונג און שיין, איך וועל דיר געבן פאר א כלה, יאקאב, און אויך נדן קריגסטע גאר אסאך, דרייסיג בהמות, פופצן אקסן, צוואנציג קליידער פאר דיין כלה, יאקאב, און א זעקל אנגעשטאפט מיט געלט. איי און עס הערן די טאדזשיקן און זיי הויבן אן צו שרייען, יאקאב, דו קריגסט די שענסטע כלה אויף דער וועלט. יאקאב זיצט די קאפ געבויגן און רעדט נישט קיין ווארט, ער איז איצט אוועקגעפלויגן. אין א ווייטן ווייטן ארט. ער זעט זיין מאמע בענטשן ליכט און זאגט א תחינה מיט. איי היט מיין יענקעלען באשעפער ער זאל בלייבן דארט א איד. יעקב הויבט זיך אויף און רופט זיך הויך אן, איך בין א איד און איך קען עס נישט טון. מיין תורה ערלויבט מיר נישט נעמען א פרוי וואס גלויבט נישט און טראכט נישט ווי איך אזוי. אונז האבן טאדזשיקן א פלאן זיך געמאכט צו מאכן א סעודה אויף מארגן ביינאכט. און יעקב'ן וועט מען אויך ברענגען און באלד חתונה מאכן אפילו מיט געוואלד. שטיל דער פארנאכט ביים טראקטאר זיצט יעקב אליין. ער זיצט און ער טראכט און הייבט שוין אן אלעס פארשטיין. אז זיי וועלן קומען צו אים אהער באלד און נעמען אפילו מיט גוואלד. מען וועט אים אנטרינקען מיט אפיום מיט וויין, דאן וועט ער זייערער זיין. און שוין דער פארנאכט די זון פאר די בערג זי פארגייט. ער זיצט און ער ווארט און ווידוי ער זאגט שטילערהייט. עס שטייען די בערג מיט די ווייסע קעפ און סוויען זשאקאלן אין סטיעפ. עס קוקן די פעלזן צום הימל מיט שרעק און זאגן נישטא דא קיין וועג. און פלוצלינג פון ווייטן גענומען האט שפילן מוזיק. ער הערט די געשרייען, מען פירט שוין די כלה מיט גליק. און פונקט ווי פון שלאף כאפט זיך יעקב שנעל אויף און הייבט אן צו גיין צו דעם הויף. ער וועט נאר אריינגיין צו זיך אין געצעלט צו נעמען זיין רענצל מיט געלט. ער גייט, ער גייט, פונקט ווי צום טויט. ער שטייט שוין ביים טויער, ער עפנט איר ברייט, ער קוקט אריין.